Banyak. Oke, teman-teman, jadi hari ini beta vlog di dalam mobil ini, katong akan pergi ke, mau ke mana ini? Ahuru, guys. Jadi, untuk keseruan video ini, tonton video ini sampai selesai, jangan di-skip. Oke, jangan lupa like, subscribe, dan komen. Oke, guys. Jadi, ini om supirnya. Oke. Oh, iyo. Om supirnya. Oh, iyo, betul, betul. Ini tapi mana ya? Orang apa? Halo, guys. Ada Eten, guys. Guys, jangan lupa subscribe. Mobil di belakang. Oke. Nah, wow, pelangi yang bagus, teman-teman. Jadi ini jalan turun ke Aer Kaki Setan, teman-teman. Oke. Oke, teman-teman, jadi katong sudah sampe di Aer Kaki Setan di sini, teman. Ini namanya Aer Kaki Setan di sini, teman-teman. Seng tau kenapa sampe akang nama Aer Kaki Setan juga sih. Oke. Oke, katong nae skarang ke Kopertis. Jadi, katong sudah sampe di tampa putar oto Kopertis ini, teman-teman. Oke, ini tampa putar oto Kopertis, teman-teman. Oke. Jadi, setelah dapa Kopertis, nanti katong maju terus dapa Karpan. Setelah Karpan, nanti katong ambil kanan dan katong ke Ahuru, teman-teman. Jadi, itu jalan katong hari ini gitu. Oke, teman-teman, sekarang ini tempat putar oto Karpan. Oke, sekarang katong belok ke kanan, ya. Katong ambil haluan kanan dan menuju ke Ahuru. Oke. Jadi sekarang katong ada menuju ke Ahuru sekarang. Katong tadi sudah boleh lewat Aer Kaki Setang, Kopertis, sama tempat putar oto Karpan, teman-teman. Ya, ini masih di seputaran Karpan juga sih. Akan menuju ke Ahuru. Jadi, sekarang katong sudah maso di Ahuru, teman-teman. Katong sudah maso di Ahuru. Ikuti beta punya video ini terus. Jangan lupa like, subscribe, dan komen. Jadi katong ada sampe di gereja di Ahuru, teman-teman. Ini gereja di Ahuru, oke. Jadi ini lewat kali juga, guys. Oke. Mana? Oke, teman-teman, jadi katong tadi dengan mobil katong antar semen. Jadi teman-teman lagi kasi turun semen. Oke. Jadi di sini Ahuru, teman-teman. Oke. Jadi katong sampe di Ahuru hari ini. Katong antar semen dari Kayu Tiga ke Ahuru. Oke. Teman-teman bisa lihat, ini jalan ini masih ke atas terus, teman-teman. Masih ke atas terus, tapi seng tau ke mana juga. Jadi beta sampe hari ini saja batas ini. Oke, teman-teman, sampe di sini beta pung video hari ini. Jangan lupa like, subscribe, dan komen. Danke.